Hebat lah caronyo. Ibu-ibu ko ndak ado se mambayia utang lo. Alah paniang wak. Iko si Iman ko utang lah 5.500 lah 8 bulan ndak dibayia. Iko si Roy 2.000 lah sabulan ndak babayia. Si Supiak ko lah satahun. 1.000 lah utang tak bayia tu. Ah, ko JB ko, den tak takuik, tak JB ko. Deh, mereka salah. Ente pola bos den dulu. Lah, bos. Bos, kasih ko, bos, santa lu, bos. Ado yang ka awak sampaian, nah. Iko pantiang bana, bos. Kasih ko lah, bos, dulu. Iyo. Jadi, yo, tunggu. Ah, lamo lah, bos. Bos. Apa ini? Ah, mereka, bos, ah. Oh, ado yang ka awak kasian. Ah, kasian? Yo, utang urang-urang ko, ah. Utang sia? Wah, utang si Paja ko, ah. Lamo dak bayianyo. Kalau awak mintak, lah limo kali awak mintak, ndak ado dibayia-bayia. Sama aja. Iman ko. Iyo. Si Roy. Iyo. Si JB ko nde talok ado. JB ko? Iyo. Man mah kerja. Nah, tarik lah. Nah. Benda bisa, Cak? Bisa. Deh. Kama dicari pitih yo. Pitih habih lo. Oh iyo yo, anak den manabuang. Kato banyak pitih no tu. Patang tu alah lo salang. Ancak salang kan anak. Oh, kiri, kiri, kiri. Oh. Ah, mati den. Oh, kiri, oi. Wah, nah. Main game eh. Cak mintak lah. Ayo. Aduh. Eh, nak sayang. Wih, ganteng anak wah. Kenapa tu nak? Eh, ada anak mainnya. Alah, alah, makan. Lah. Makan lah. Wih. Ah. Minum, minum, minum. Alah. Eh, sayang bana ayah ka anak lu. Nah. Baca. Di tabungan mana, nak? Ah, bisa salang ayah katiak, nak? Pitih, ayah nak ado bana pitih tu, nak. Karajo yo bana, nak ado tu. Sanak. Katiak, eh, no. Dek, bisuak ayah ganti. Iyo. Iyo. Oi. Oi, nak sampai. Ya. Hoi, anda pitih liak. Hei, awak ang anak en tak mintak pitih, ang. Dari tadi mandanga ang mangecek apo-apo anak den. Kan anak en lo, yo. Ado nan malain? Ado satu lo, nak. Bakiro urang sarumah ko manyaleh, ang. Wah, tak pitih tu. Kau semua, semua. Ha, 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 terus. Nak, tak naik, nak. Kau, kau, kau. Kareh nak, ibo ah. Eh, kau lah sikit dia. Aduh, aduh, aduh. Ibo ah. Ah, tu, ah, terus, terus. Tak kanai tu. Kau mari liak. Kau, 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 kau. Mana kari-kari yang sudah, Mak? Bialah ibo ah. Bakiro urang sarumah ko lah. Jadi. Pai ang. Jadi. Bakiro capek pai ang. Jadi. Awak amak agiah-agiah pitih ka ayah dulu. Ibo, anu gajo. Anu tu laki-laki. Mintak tak pitih mah gajo taruih. Encong. Lah, mah pitih tadi ben andoan. Dah makno deh. Deh. Nah, tinggi mana? Untuk beli diamond dah. Istri, bini nak tahu diuntuang, tak nyasai manikah, you know. Ya. Apo, Pak? Ba, itu. Sia namo tadi? Awak dari Bang Uliang Gebi. Gebi. Oh, bini, Pak. Iyo, itu. Yo, ambo lo, yo. Yo. Let's go. Kom. Manga dong tu lah? Tu ah, kolektor lah. Tu, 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 tu lah, ayah nak sabuian. Tu ah, yang mau butang, kau butang kan? Butang kau kan? Ndak. Kau buliah butang, tibo ado mau maminjam pitih anak lah buliah di kau tu. Yo, nak payah nak buang dia. Tu ah, uruih lah tu ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, udah, udah. Duduak, duduak dah, duduak dah. Dah, duduak dah. Duduak lah, Bos. Duduak dah. Awak tagak bisa. Pi kalau maleh malah. Ah, kabar dah? Utang. Tolong dibayia. Awak kini sadang itu dah. Sadang ndak ado pitih dah. Bara lai utang si Gebi ko tadi? Iko uni Gebi kan 3.500 lah ya. Ndak bisa diagiah wakatu dulu dah. Ndak, ado lah, lah 3 bulan. Tigo. Lawak gitu ni tu. Ni lawak ya. Iko, iko 3 bulan. Yo, 3 bulan lah. Yo, gitu. Nak tu. Iyo, 3 bulan. Awak ndak ado pitih dah. Utang 3.500. Bara ka bansui kini? Yo ndak ado pitih bansui. Tak baritu dah, Bos. Patang awak lah limo kali ka siko. Tu. Ado se nyo mambayia dah. Bilo lo udah kamari utang? Lai. Ibu ndak ado rumah tu. Suaro kuciang ibu eh, nan tarang eh. Entahlah, Bos. Ha, kini model komen lah. Bara bulan lai bajanji? Bajanji lah 2 tahun ko ni. Indak. 2 tahun indak. Bara buliah wak agiah wakatu nan ko rancak? 2 hari. Kalau 2 tahun lamo bana, saminggu lah. Kau nak ambiak lah laki awak tu, awak gadai laki awak tu. Ndak. Kini ndak. Model dah, agiah tolong lah, agiah wakatu lah dah. Ndak ado wakatu lah doh. Awak ang dah pantai padian. Ndak ado doh. Elok-elok deh mangecek mangaleh ha. Lah tantu dah sia nan macik kompleks siko doh. Ang caliak tu lah, den tu ah, lah hanguih dalam nampak den tu ah. Bodoh nah paja, digarik lah nah. Laki den jaleh hanguih bawa nai lai. Bodoh nah paja. Bang. Run, bitch! Run! Aku tu lah ngadu ka den. Tapi minta utang. Pajak caliak laki nan hanguih tadi tu ah. Ah, lah, biar lah. Rumah sia? Bos. Saya nan dulu minta lah, Bos. Rumah sia? Rumah Siman. Siman. Bara utang udah? 8.000. 8.000? Oh. Ma rumah tu? Yo, tunjuk lah. Lah. Tak ado minyak dah, dia jalan. Jalan lu ah. Tak ado minyak dah tu. Eh. Di ma ko? Bos, bos, bos. Assalamualaikum. Oi. Dah. Ah, paja ko. Salam. Apa kaba? Dia bantu covid dia. Utang. Utang. Oh, utang patang. Bara utang ada? 8.000 leh. 8.000. Kita balik. 8.000 lai. Kan dia bana tu dah. Dia bisa tambah agak-agak, mati je. Utang ko senang bayar tambah lo kecil. Minggu, minggu, minggu. Tambah seminggu lai. Tanyo lah ka bos dulu. Bah, seminggu lai. Iyo, seminggu janji. Nambah utang bara? Utang, oh, tuih ya. Betul. Ya. Oh, iyo, ndak bisa. Ndak bisa. 8.000. Minimal ansua kini lu. 8.500. Baru bisa lu letak. Lah 9 tahun nak bayar. Cuci lihat. Ya. Ini caronyo. Bakarah banyak. Indak lah, awak lebih kurang sore deh. Awak juluak lu pinang tu. Sore. Iyolah, jadi. Oh, labihan tigo kali lipek mah. Awas. Awas, awas. Masai lah, tigo kali lipek lo kato ang cek den tadi je. Maragan jadi no. 8.000 nak ka den bayia. Diam lah, tigo kali. Eh, yakin, Bos? Baa ge? Tigo kali lapan, lapan, lapan. Dapek 5 juta tu. Lai ciek lai. Sia lai? Si Siroi. Si Siroi? Iyo. Oh. Banyak utang paja tu. Itu. Situ lah. 1.500. Iyo. Tambah dah lah lah. Di ma, ma lah? Iyo, wak tunjuakan, tanang. Lah. Wah, yang baca. Motor di mall kan. Sisa aku tak dia bang keliling. Woi, paja tu ah. Oh, Bos. Iko rumah Bos ah. Iko? Yo. Nah, nah, nah. Paja ko lah banyak bana utangnyo, Bos. Banyak utang? Iyo. Ciek bara? Nah. 1.500 yo? Iyo. Tu banyak. Tu baa caronyo? Tali ni, Bok, tali. Tadi dalam jok ado. Lai dalam jok. Ado. Ambiak, ambiak, ambiak. Okey, mai rumah ko lah. Hei. Angkek mai rumah lah. Yo, angkek. Jo Honda jo ah. Ditalok dong dah. Lagu ang. Mana? Yo, ambiak. Main, main dah tu. Yakin? Mana? Patah kondang. Indak, tanang. Nah, ni lah. Ni, ni, ni.